Haino hai kirimasingcha patimungo sak derakha cheraino khobwi bwrwino khorokchar. Patimung pha salo Teliamura amchaini Assamni simi Agartala laharo Teliamura thanao khobjak twi Sindarai amchaio Agartalani simi Assam thangma lamao khungnwi passenger twijak malkhung thutalaiwi borokrok sak derakha. Malkhungo thangnai cherairokno khobwi khorokchar bwrwirokbo sak derakha. Patimungni koktwma manwi patima thaio thangwi sogwi khe Teliamura amchaini hir bwthanai, hor bwthanai brindiyarok sak deranairokno bisingono khorokdok borokni sak halok belaino hamya wngma bai borokno GB sakom nogo refer riwi rohorjakha. Actually, RTA দুটো গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে মুখোমুখি কুসিন্দ্রাই এরিয়াতে। তো খুবই বাজেভাবে injured, seven two eight জন ইনজুর্ড। এর মধ্যে দুই একজনের অবস্থা খুবই খারাপ, হ্যান্ড ইনজুরি আছে দুই তিনজনের। তো আমরা ওদেরকে রেফার করেছি ট্রমা সেন্টারে। কতজনকে জিবি রেফার করা হয়েছে? এখন ছয়জনকে রেফার করা হয়েছে, বাকি জনকে অ্যাডমিশন করা হয়েছে, ট্রিটমেন্ট চলছে। টোটাল কতজন আহত হয়েছে? আট নয় জন। আট নয় জন আহত।